Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, kita bersyukur kepada Allah. Dengan banyaknya nikmat Allah itu yang telah kita terima. Salah satu adalah nikmat kesehatan. Saya kalau tidak sehat, dengan usia 70 tahun 20 hari, ndak mungkin sampai kamari. Iya kan? 70 tahun 20 hari umua ambo kini. Tapi karano lai sehat, dari bukik ambo lah turun, dari lurah jalan mandaki jauah, tibo dakek lah datang, lah tibo di Bungo Tanjuang, Kecamatan Bukik Barisan. Bungo Tanjuang ko ado pantunnyo. Lai dapek dek ibu? Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Malang tu mujua, eh? Alhamdulillah. Ado urang, Pak, sajak urang mamandian mayik ayahnyo jo induaknyo, nyo manangih sajo. Itulah bapidato lo ustaz, mayik ka sampai ka kubua, lah nyo sampai kaji saba sagalo macam, nyo manangih jo. Iya kan? Tapi salat ndak satonyo tu, manyalat mayik tu, manangih sajo. Ah, sadang urang mamikua tu, Allah kan babuek sakandak. Kalau Allah bakandak, "Idza aradallahu syai'a ay yaqulu lahu kun fayakun." Awak dek manangih, manangih, manangih jo, jagonyo di ateh tandu tu. Iya kan? Akhirnyo urang nan manyandang tu nyo ampeh se tandu tu lah. Takajuiknyo. Ndak kamuah awak manarimo. Jadi urang maningga jan ditangihi. Karena sudah wajar dia meninggal itu menurut Allah. Kalau ndak ado urang maningga tiok ari, Bu, ndak tamuek di mayik ko lai. Di dunia ko ndak tamuek lai, Pak. Atau mangko taruih ado urang maningga tiok ari. Pi baganti-ganti. Kalau ndak ibu dulu, ambo kudian. Kalau ndak ambo kudian, ibu dulu. Tu maningga tu. Ah, yang meninggal itu sebenarnya apa? Allah memisahkan untuk sementara antara jasad dan roh. Dan roh itu ndak pernah meninggal. Allah menyebutkan, kalau roh itu suci, bersih, tidak ada dosanya lagi, "Innal abrara lafi naim." Dia dalam kenikmatan. Tapi belum masuk surga. Tapi menunggu hari kiamat, dia dalam kenikmatan yang luar biasa. "Wa innal fujjara lafi jahim." Roh yang kotor dalam kesengsaraan. Belum masuk neraka, tapi sengsara dirasakannya di alam barzakh itu. Nyo tahu sadarnyo, Pak, lah tibo giliran awak, Pak. Tapi awak ndak bisa lo bacurito ka urang. Ya kan? Ndak bisa. Tahunyo nanti lah tibo giliran awak. Ya kan? Ka batanyo awak, urang nan mati tu ndak ado pulang. Kok pulang nyo agak sakali rayo kan, ndak baa tu. Misalnyo tanyo, ah. Kalau satahun nan mati, ya, baa rasonyo dalam kubua. Misalnyo awak tanyo kan, ado pedomannyo, kok ndak ado? Ndak ada dia pernah pulang. Ya kan? Setelah mati, nanti kita akan bertemu di mahsyar lagi. Di dunia ini ndak akan pernah lagi bertemu. Ha, do kito mandanga, Pak. Urang jadi-jadian. Tu banyak lo picayo urang Islam ko, Pak. Si anu jadi rimau, jadi kandiak. Kalau di Limo Puluah Kota ko, kondiak nak. Ha, ado dulu urang tu Limo Puluah Kota ko, marantau di Jakarta, anaknyo. Nyo agiah namo anaknyo Bobi. Iya kan? Ha, dibawa ka kampuang. Urang di kampuang lah gaek tu ndak mangarati tu. Sagagah ko anak ba, mangko kondiak diagiah namonyo, cek. Sabab bahaso Indonesia babi tu, kalau di bahaso Payakumbuah kan bobi jadinyo. Nah, ini. Jadi, ndak usah diagiah namo anak Bobi tu lai. Sagagak ko anak kau, bang, ko dek kondiak bagian namo. Sia namo anak kau, Piak, cek, kan? Bobi, Mak, cek. Kan? Anak kecil maknyo kondiak. Jadi, berikanlah nama yang baik. Namo ambo ko siapa bermasalah? Ristawardi. Ah, masalahnyo nyo kecek ambo padusi durang. Sudah mambayia lampu ambo di PLN, kan dapek sureknyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Ndak tahu nyo doh, baso lah limo padusi baranak dek ambo. Limo kalua anak dalam paruik padusi tu. Hanyo kecek ambo nyonya. Ibu-ibu kalau mancaliak ambo kini, lai ado ambo ka bege-begean nampak. Atau begitulah. Berikanlah nama yang baik kepada anakmu dan doakan dia, "Rabbi habli minas salihin." Ah, di samping kita bersedekah untuk membangun masjid, ada lagi apa? Rumah tahfiz. Sekarang kaum muslimin digerakkan Allah, banyak se urang nan namuah kini, anak-anak awak nan masih tarang utaknyo ingin menghafal Al-Quran. Itu suatu kebanggaan. Gunanya apa bagi Allah itu? Orang-orang kafir kan taruih bausaho untuk maubah-ubah Al-Quran tu. Iya kan? Tapi tatap katahuan. Karano, karano Allah mamaliaro. Tapi kalau sempat Al-Quran itu diubah orang, bapak-bapak, itu ndak bisa kita jadi pedoman lagi yang diubah. Tapi alhamdulillah, Allah telah mengatakan akan menjamin setiap orang akan mengubah cepat ketahuan. Ambo tu ciek dapek Al-Quran model itu, Pak. Ya kan? Surah Al-Baqarah nan partamo, Pak. Ya kan? Kan "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Hanyo tuka yang tarakhir tu jo yuqinun. "Wa mimma razaqnahum yuqinun." Nah, bagi orang yang tidak mengerti Al-Quran, tidak belajar nahwu saraf, tidak belajar kawaid, iyo, sakeceknyo mah. Ah, inilah gunanya. Makanya kalau ada di kampung kita, kaum muslimin, ada training untuk bahasa Arab, mempelajari kawaid, asarahanlah anak ka sinan. Sabab itu ndak ado di SMP, Pak. Ya kan? Semakin banyak orang kaum muslimin tahu ilmu undang-undang bahasa Arab itu, akan semakin terpelihara Al-Quran ini. Karena apa? Nan diubah tu urang tahu sadonyo. Jadi kalau ado anak ingin masuk pesantren, sabagian urang, Pak, di kampuang, ndak amuahnyo. Ka jadi labai lentera urang tu nyo. Kemudian ijazah pesantren tu ndak ka dapek ang karajo jadi pegawai tu. Ya kan? Jadi urang lah banyak tatanam di hatinyo, Pak, bahaso sakolah tu untuk mencari karajo. Sekolah itu untuk mencari ilmu. Kalau ilmu kita itu bertambah, bapak-bapak, Allah mengangkat derajat kita dan rezeki kita akan dipermudah oleh Allah. Urang Sunda, a nan biaso pandai, Pak? Jaipongan. Iya kan? Tapi kito kaum muslimin mandanga, ado anak urang Sunda, Pak, kini jadi imam di salah satu masjid di Qatar. Ya kan? Di Arab nyo jadi imam. Anak urang Sunda. Begitulah. Bara gajinyo di Arab? 2,5 miliar pitih awak sabulan. Jadi imam. Di nagari awak ko lah cabiak kuduak baju imam, ndak ado nyo gaji urang. Ndak dimaik ko doh di baso. Ha, tu. Ini kaum muslimin. Itulah menghargai pembaca Al-Quran. Sia mentakdirkan kalau ndak Allah? Allah yang mentakdirkan seperti itu. Ambo bana, bapak-bapak, ibu-ibu, kan sekolah di pesantren dulu. Kutiko tu alun ado persamaan, Pak. Kalau kini di pesantren, bisa awak maambiak ijazah MAN. Kalau sampai kelas 3, awaknyo bisa maambiak ijazah sanawiyah negeri, MAN negeri. Dahulu ketika saya di pesantren, tahun 66 saya masuk, ya kan? Saya tamat SD 65, masuk pesantren 66. Bapak-bapak, ibu-ibu, ijazahnyo pesantren tu swasta. Ambo bapikia kutiko tu, dek awak bujang, ah, gunonyo ijazah iko, Bang. Ha, ambo dapek karajo, bapak-bapak, di Padang, itu ndak pakai ijazah. Karano karajo kasa. Mangkek simin, namonyo di PT Semen Padang, tapi tukang angkek. Disingkek se caritonyo, Pak. Ambo lah jadi mubalig ko. Ambo jadi mubalig ndak sajak bujang doh, Pak, lah baranak duo. Lah manganduang lo istri nan katigo. Baa mangko takana dek ustad itu, ambo pangurus musajik, ari ujan labek, katib indak datang. Ambo umuman ka jamaah ko, ambo ndak pandai doh, Pak. Ado ndak jamaah nan pandai bakutubah? Sadonyo jamaah di musajik nan sapanuah musajik Jumaik tu gadang sarawa sadonyo. Tamasuak ambo gadang sarawa. Sakolah, sakolah agamo, kutubah ndak pandai. Salat zuhur sajo, Pak. Salat zuhur ampek rakaat, ndak pakai kutubah. Ah, kalau taruih baitu, baa kiro-kiro, badoso ndak? Salat Jumat itu harus dengan dua khutbah. Ah, sajak sudah tu tabik pangana ambo baraja. Ambo japuik buku-buku ambo ka kampuang. Ya kan? Target ambo, kalau ambo pandai, ndak datang katib, bisa awak manggantian. Itu targetnya. Tapi kecek Allah ndak. Suatu saat nanti di umua 70 ang sampai ka Maek, kecek Allah. Ndak puta-puta di Padang sang dah, kecek Allah. Indak nan jauah dari Maek ko lah banyak. Bengkulu, Lampuang, Sungai Panuah, Jambi. Tapi dek wirid ko kini dirakam, dek ko masuak YouTube-nyo. Ah, tadanga lah dek urang ka desa-desa, desa-desa ko. Ah, sia jago kito imbau lo lah, cek. Ya kan? Ah, tu. Itu. Hari Sabtu, insya Allah, kalau indak mati, ambo, Pak, ka Kalimantan. Bontang, Kutai Kartanegara, Samarinda, Balikpapan. Tu nan ka dikunjuangi. Tapi urang Minang tu, Pak. Indak urang Kalimantan tu. Urang Minang nan tingga sinan. Hanyo dek mandanga di YouTube tu. Ah, kito undang lah paja ko kamari, sia kalera ko, mungkin itu je. Jadi, bermacam-macam cara Allah itu. Dan di banak kapalo awak ndak tabayang. Mujua sajo ambo lai sehat. Nah, kalau ndak sehat tu ndak talok lai. Talok pai lai. Nah, nampak dek bapak ko tadi, ah, nyo ndak batambuah lah. Mambuek paratian urang makan ko, Pak. Nan ma nan banyak makan, nan ma nan indak. Basarik urang ko nan sabanyak makan ambonyo. Tungku badan ko gapuak jo mungkin. Manih se nasi tu. Ha. Gulai paruik tadi ndak tangguang lo lamak, dendeng lamak lo. Nasi angek. Baparatok lo karupuak Palembang. Dek baliau cieknyo, dek ambo duo. Jadi, akhianyo, Pak, ambo karajo tu dipindahan ka kantua. Lah pandai mangaji-ngaji ko, pi lamo katonyo, Pak. Ndak sabanta doh. Tukang angkek simin 5 tahun, tukang minyak di pabrik 11 tahun. 5 tambah 11 bara tu? 16. Ah, tahun 90 baru dipindahan ka kantua. Lah baranak ampek ambo. Ah, tibo di kantua tu, kaum muslimin, diimbau dek kapalo. Ah, kecek kapalo, "Buya lah, datang ka mari, Buya." Nah, lah datang lah, "Buya. Buya, baa mangko bisa jadi Buya?" Baa ko itu tanyo bapak. "Buya ndak sekolah doh?" Pak, Ristawardi Pendidikan Baca Tulis. Ndak ado sekolah je. Tapi bisa bacaramah je. Ambo lai sekolah, Pak. Di swasta. Malah 7 tahun, ndak 6 tahun. Ado ijazahnyo? Ado. Tapi swasta, Pak. Buya kan ndak malamar karajo doh je. Buya lah karyawan mah. Untuk pelengkapi data. Alah, ambo masuakan ijazah tu ka Indaruang, Pak. Disederajatkan jo PGA. Ah, dulu ndak tabayang dek ambo tu, ah, gunonyo ijazah ko. Caliak se dang, nanti ado gunonyo mah, insya Allah. Ah, kalau kaum muslimin, ambo ndak sekolah agamo, ambo ndak pandai bacaramah, ndak mungkin dipindahan ka sinan. Ndak mungkin. Ah, tibo di sinan tu, karano sasuai jo ijazah ambo, karajo ambo diagiah sasuai jo itu, ah, di sanalah Allah merubah nasib kita. Naiak-naiak se pangkek ambo lai, Pak. Di pabrik 8 tahun ndak naiak baitu se ambo. Ndak ado naiak-naiak. Yo, awak ndak pandai karajo teknik. Jadi, sesuatu yang kita bayangkan akan tidak berguna, ya kan? Pada suatu saat nanti, Allah akan merubah sesuatu itu dengan kekuasaannya. Yang tidak berguna jadi berguna. Contoh je, Pak, mamindah rumah tangga tu. Kalau ado kaum muslimin kakurangan pasangan awak masiang-masiang, jan capek maambiak kaputusan. Ndak cocok ambo jo amak ang ko, bialah pisah se kami. Kaum muslimin, Allah sajolah mancocokkan kito jo suami awak tu. Kalau indak, ndak nikah awak dulu tu. Kalau lah nikah awak, tandonyo Allah lah mancocokkan. Maka kalau ada kelemahannya masing-masing, tinggalkan kelemahannya, cari kelebihannya. Maka bertemu kembali antaro mor jo bawik. Ko saketek se kesalahan isteri, caraian. Lah, 4 bulan sudah carai, ah, mintak baliak lo, baliak, tapaso lo nikah. Ah, tu biko lah babaua lo, agak satahun bacakak lo. Iya kan? Carai lo, lah duo kali. Ah, beko lah tabik lo jando ko, tiok dicaraian, nyo hias badannyo. Badaknyo taba, lipstiknyo sirah, tiok sanjonyo mamakai baju rancak, baunnyo arum. Awak lah duo kali carai, ah, mamana lo liak baliak lo. Iya kan? 3 bulan carai lo liak lah tigo kali, liak baliak-baliak lai. Ah, jando ko ibaraiknyo ka malaluan aia ka banda, nyo patunggang banda ko tu, rancak aia ko lalunyo tu, ah. Lancar, awak lah bitu se mancaliak. Ado pantunnyo lai dapek dek ibu? Lai. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Ko indak eleh apak dinyo. Ka babaliak ndak buliah lai. Harus nikahnyo jo laki-laki lain lo. Iya kan? Laki-laki lain ko lah nikah jo bini tu, nyo ndak mau carai lah. Ah, tambah eleh awak ni. Iya kan? Jadi, sesuatu yang kurang bermanfaat menurut kita, yang tidak cocok, sabar saja. Minta petunjuk kepada Allah. Dek Allah mudah se mancarian solusinyo, Pak. Kalau liau nan dituruikan, iya kan? Tapi kalau setan dipaturuikan, Allah ndak mau mambimbiang awak lai. Iya kan? Ndak mau Allah membimbing kita ni. Sedangkan hidup itu hanya satu kali. Apa yang ditakdirkan Allah kepada kita, kita terima itu dengan qanaah. Ado nan bisa awak mamiliah, Pak, ado nan indak. Urang Itali tu, Pak, sampai kini kan baagamo Katolik. Itu kaum muslimin karano nyo dek lahia sinan. Awak baruntuang ko, lahia di Asia Tenggara, di Indonesia pulo. Yang masyarakatnya mudah menerima Islam. Karena apa? Islam yang datang itu mamapah adaiknyo nan lah ado. Jadi batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Ya kan? Antaro Islam dengan adat. Kalau ado nan batantangan, Pak, tu urang nan mamakai adaik tu nan salah, ndak adaiknyo nan salah tu. Picayolah, Pak. Cubo jalankan manuruik Islam adaik tu. Kalau bakamanakan awak, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu mamak nan cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Ndak pacahnyo. Tapi kalau ndak Islam nan dipakai, ah, tu nyo lai bapantun nyo. Dikiak bibia ndak batangkai, disabuik lidah ndak batulang, batamu mamak nan cadiak jo nan pandai, kamanakan nan bodoh mambayia utang. Itu nan tajadi. Banyak kini mamak nan cuitu tu. Kan? Tapi ndak dimaek ko doh, dibasuah. Ah, kalau manuruik agamo, Pak, kalau kita mau bertindak manuruik alua jo patuik, ah, kini nyo baliak urang. Nama urang ko nan patuik ka dialua? Hanyo je, ko bisa dialua. Nyo baliak, ah. Sinan salahnyo, awak mamakai yang salah. Nan adaik tu indak salah. Adaik lah dituntun lo dek agamo. Ya kan? Lah dideklarasi namonyo baso kini. Di ma? Di Bukik Marapalam, di Puncak Pato Lintau. Tigo se urang mamprakarsainyo, Pak. Aji Sumaniak, Aji Piobang, Aji Miskin. Tigo se ajinyo salasai Minangkabau ni. Akhirnyo aji korupsi namonyo. Karano apa? Karena bapak-bapak nan nyo pakaian Islam ganda. Ya kan? Batuka di lua jo di dalam. Nah, kalau Nabi manyabuik urang Islam munafik. Munafik tu kalau manuruik Nabi, tandonyo tigo. Idza haddasa kazaba. Dimulai hadis tu dek Nabi, ayatum munafiqun. Ado tigo tando, ayat tanda. Idza haddasa kazaba. Kalau mangecek, urang munafik tu duto sataruih. Ndak sakali-sakali tu, baduto panjang tu. Wa idza wa'ada akhlafa. Kalau bajanji, mukie. Bajanji murah, tapi ndak nyo tapek-i. Wa idza tumina khana. Kalau dipicayoi, samo jo pitaruah atah ka mancik. Kalau atah dipitaruahan ka mancik, bah. Cik, ang jago atah ko teh, kan? Habis atah ko teh. Ah, samo itu. Kalau dek adaik Minang, urang munafik tu tandonyo. Panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakaik. Urang mamanciang ka tapian, ka tabek, ka kolam, ka batang aia, anyo ka dalam carenang. Nan lah masak tu nyo panciang. Kalau siang nyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Dimahek, a namonyo tibarau tu, Pak? Lai tibarau jo? Lai. Nyo gadang dari pimpiang kan? Mirip jo tabu. Apa tibarau tu? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia. Rasonyo amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok balambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Nah, kecek Allah, hati-hati jo urang sarupo itu. Ya kan? Nyo di muko awak bantuak kawan, di lakang awak nyo tunjak. Musuah dalam salimuik. Kalau di baso salimuik tu kain saok namonyo. Kain saok. Nah, jadi kaum muslimin, jadilah kita orang Islam yang tidak munafik. Benar-benar beriman. Jadi, kita ulang kembali, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Masjid Al-Ihsan ini pasti urang Jorong Bungo Tanjuang ko, kok ado urang lain, mungkin urang di rantau mangirim pitih. Kami banyak jo cerito, Pak. Urang di rantau ko baa mangko banyaknyo berhasil, ya kan? Sabananyo itu kan takdir Allah. Urang di rantau tu ndak amuah main-main, Pak. Sabab buang aia ketek se mambayia. Jadi, inyo duduak di lapau bajam-jam, kopi kan itam, Pak. Dibaso tu hanyo sandang kain basah, tu nyo buek kopi satangah di lapau. Kopi satangah lah, cak. Abih ko nyo siram jo aia angek, lah putiah nyo duduak jo baru, lalu nyo ka sawah lai. Lah putiah kopi tu, nyo siram-siram tambah aianyo. Ah, kalau urang di rantau ndak amuah cak itu tu. Ambo sano saminggu di Batam, ya kan? Sudah, Ustaz. Ambo kan sanjo lai mandanga kaji, patang subuah ko ndak, ambo ka pai karajo, cak. Sibuk urang-urang di rantau tu. Jadi, karena rajinnya itu ndak membuang-buang waktu, dia berhasil. Nah, rokok abih tu agak ampek batang. Kopi tadi lah putiah aianyo. Alunyo ka sawah lai. Atau ko nyo ambiak lu pitih kareh tu, mancabuik jangguik lu. Tapi lo ka dapek, ari elok dibuang-buang, ari buruak dikaja-kaja. Ya kan? Dalam agama boleh begitu? Tidak. "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Apabila telah selesai engkau salat, bertebaranlah. Nan manggaleh pailah ka pasa, bukak kadai, jan lari langganan. Nan ka pai mambajak, agiah makan kabau, pasangi kuduaknyo, kalau ndak bisa mambajak jo masin bajak. Kalau urang gaek-gaek, Pak, ndak talok jo masin bajak tu, nyo goncang badan. Rancak kabau jo kito pasangi. Nan kabau ko dipasangi, Pak, mujua awak, Pak. Baitu, nyo ndak banyak kandak. Ado di Maek ko urang bajak jo kabau nan mintak teh taluanyo. Aia mata sajo rumpuiknyo. Tu dilapehnyo sabanta bakubang lah. Tu kabau. Awak ka sambayang nyo ingek lo tu. Baa keceknyo maingek, Ustaz? Kabau sampai kini, Pak, kalau mambajaknyo, kan awak tu mamacik bajak lekang, nyo maelo bajak. Azan urang tatagunnyo mah, Pak. Urang azan tu hanyo tatagun. Tu tabapo lo bajak tu, ah. Apo tanyo urang bajak ko? "Bang, ko tatagun nang," cek. Nyo jawek se dalam ati di kabau ko. Ndak mangecek jo muncuangnyo doh. Urang azan, cek. Ya kan? Ka sambayang ang, cek. Rupo tadanga dek urang bajak ko, walaupun nyo ngecek dalam ati. Ka sambayang ang. Aden kabau mah lo sambayang, cek. Waang nan den ingekan, cek. Lapehan den dari bajak ko dulu, ang agiah makan den jo batang jaguang, bia den bakubang di sawah dulu. Waang pai bauduak, sudah tu salat. Sudah salat minum kopi, ang pasangi den baliak. Mambajak lo awak malakik jam 4, cek. Malakik wakatu asar, cek. Tapi dalam ati tu. Ah, nan kecek urang punyo kaba ko, sawah saketek lah nyo. Aden ndak lo salat, taruih salat. Alai samo sajo nyo, aden nyo mah. Ayam kito paliaro, nyo jagoan awak untuak salat tahajud. Ado ndak ibu mandanga ayam bakukuak 2.30? Ha. Awak nan nyo jagoan tu. Jagolah lai, Bu. Kalau ambo, ambo ndak disuruah sumbayang doh, ambo ayam. Malah beko ari rayo ibu mandabiah ambo lo lai. Akhirnyo ambo jagoan ibu salat tahajud lah. Atau ayam tu, tu. Samuik kan ndak ado guno cek awak tu doh. Kalau banyak samuik tu di tabu, Pak, tabu apak tu samakin manih. Banyaknyo di bawah, awak mambajak tapantak kaki awak, jan berang ka samuik. Kalau banyak samuik di tanah, tando tanah ka subur. Semuanya kita harus mengaji hikmah, jan mangaji malangnyo sajo. Iya kan? Ado hikmah sado, Pak. Urang kan batanyo, untuak a jangguik ko dipanjangan? Iya kan? Kalau di dalam kaji kan manuruik sunnah Rasul. Iya kan? Ah, sagalo sunnah Rasul, jangguik sunnah Rasul. Saindak-indaknyo ado guno jangguik ko. Ah, gunonyo. Elok pulo barumpuik panjang ka makan jawi balang tigo, elok pulo sisunguik panjang salemo jatuah di tampuang. Sabalun awak maambiak tisu, nyo lah lakek siko. Ah, tingga apuih sajo biko itu, itu. Ya. Salemo tu ndak najis doh, Pak. Kalau najis salemo, awak musim salemo, ado ndak manitiaknyo sadang awak sujuik? Begitulah pengasih dan penyayangnya Allah. Air hidung yang keluar itu tidak najis. Tapi kalau aia kalua di iduang anjiang, yo, Pak. Tapi di urang nan tak tantu, nyo paluak sajo pai baburunyo, Pak. Nyo cium lo anjiang tu, tu. Yalah. Paluak, eh. Dah jaleh ni, jaleh. Saya doakan jamaah Masjid Al-Ihsan selalu sehat walafiat. Apa yang diusahakan dikabulkan oleh Allah. Masyarakat awak mambangun nagari jo musajik ko saiyo sakato. Kalau infak, itu hanyo sakadarnyo. Kalau ado nan ka mambantu nan lain untuak musajik awak ko, ya kan? Para jamaah, ado musajik di Garigeh, Pak. Kalau pai, Pak, ka Bukittinggi, musajik baru kini di Garigeh tu. Itu para jamaah pesat pambangunannyo. Karano ko mambawa basi, ko mambawa semen, ko maantaan koral, jo kasiak saoto duo oto. Itu, Pak. Ah, itu hubungi saja pengurus untuk cepat masjid kita ini indah pula seperti masjid orang lain. Dan Allah tidak akan menyia-nyiakan apa yang kita berikan untuk jalannya. Itulah tausiah kita malam ini, bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau ado nan salah, sadonyo tu dari ambo, Pak. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak buah tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka Pak Pangurus, Pak Wali Nagari, Pak Wali Jorong, pemuka masyarakat, imam katib, cadiak pandai nan hadir malam kini, bundo kanduang, para pemuda-pemudi, maafkan ambo lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sabalun mambaco assalamualaikum, bapantun ambo ciek dih. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukiktinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo pintu ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.